Ikigo SNPK co mu Kamenge cakira abantu bagwaye indwara zo mu mutwe. Abenshi bahashika baremvye. Iko iminsi igenda ihera, bamwe muri abo baragira mitende, baca baja ku ntambwe igira kabiri, aho baba ahari abagwayi ariko batanguye gukira, harimo n'abashobora kwivugira. Yego, naje amahera ya caution, mugo turindiye amahera, turindiye ko Solidarité ishobora kutuvura, ariko twifuza yuko ingwara yacu yovugwa ku buntu nkuko bavura umugera wa sida no kubavura ingwara z'igituntu, twese tukavuga ku buntu. Mu buyobozi bw'ico kigo SNPK bavuga ko bafise ingorane nyinshi kugira bashobore kuvura abo bantu. Umurwayi w'umutwe wese naho nikora, niko nobivuga, mugabo kubera naho nyene amafaranga ubwo bushikiranganji bufise ari makeyi, ntibushobora gufasha abarwayi bose banaho nikora, ntibishoboka. Kandi noneho hari izindi mpapuro umuntu abanza kurondera imbere yuko aronka novuga ubwo burenganzira bwo kuvurizwa ngaha, ngo kugira ubwo bushikiranganji bumufashe. Turapanga ku mwaka aho dukoresha, mugabo nayo dukoresha ava muri ya mu kugurisha imiti canke mu bindi tugurisha nko muri laboratoire canke farumasi, mugabo nta mafaranga dushobora kuronka ashobora kudufasha kugira iki kigo gitera imbere neza nkuko tuvyifuza. Nayo imfashanyo ya leta ngo ifasha agace gatoyi ku mishahara y'abakozi gusa, ariko bakamenyesha ko n'ubundi baba bakeneye amafaranga yo gukoresha mu bijanye no kuvura abo bantu mu bitaro. Twama dufise amakenga, twama dufise nuko murabona yuko n'imfashanyo leta iduha idakwiye. Babaha imfashanyo ingana gute? Baduha amafaranga ashika 170 miliyoni ku mwaka wose. Ni ukuvuga yuko ayo ashobora kudufasha kuriha abakozi amezi 4 gusa. Ni ukuvuga yuko ikigo kiteza kurondera ayandi kugira kirihe amezi 8 asigaye, kandi ikigo congere gikore, kuko ibitaro murazi ingene bitwagwa, si imishahara gusa y'abakozi, hari amamodoka, hari kugaburira. Twebwe ikindi kibazo nuko tugaburira n'abarwayi. Abarwayi turabagaburira, kuko benshi nkuko nabivuze babata ngaha. Ni ukuvuga yuko ikigo muri amwe turonka novuga uturosete duto duto tuca tuja mu gufasha abarwaye kugira turabe ingene bobaho. Hama rero ni ukuvuga yuko tuca tuguma ikigega kidashobora gutera imbere. Ego, butwo turagiza n'ubu ndabona yuko dushobora kugira ikibazo umwaka uri kurahera. Tuzogerageza, ariko rero tubara batwemereye yuko ya madeni leta ari ifise, baremeye yuko uyu mwaka ngo bashobora kuyishura. Ico kigo SNPK co mu Kamenge giharura ko ari hamwe leta yobariha amafaranga ibafitiye boshobora kubandanya bakora. Ahandi ho kirafise amakenga ko umwaka uza kitoshobora kubandanya gikora neza. Kuri wa gatanu hakaba ariho hari hahimbajwe umunsi wahariwe abagwaye bene izo ndwara zo mu mutwe, wama uhimbazwa mu kwezi kw'icumi uko umwaka utashe.